Aujourd'hui, je vous emmène redécouvrir Vendémiaire, un restaurant situé au cœur du 7e à 2 pas des Invalides et qu'on avait testé pour la première fois l'année dernière. Cette brasserie française chic propose un cadre raffiné avec aussi une très jolie carte des vins. C'était l'occasion de découvrir la cuisine à la carte du nouveau chef Geoffrey Quetin. On s'est ouvert l'appétit avec ses huîtres d'Isigny, puis on a enchaîné avec les œufs maillots Vendémiaire avec livèche et esturgeon fumé. Je vous recommande aussi de tester une autre spécialité de la maison, le pâté en croûte de cochon qui est délicieux. Bon, j'ai aussi craqué pour le croque-monsieur tout en gourmandise du chef. Et côté plat végé, j'ai bien aimé ces gnocchis avec de la poire et du bleu d'Auvergne. Bon, pour les desserts, on a opté pour le côté indémodable de la crème brûlée. Et quand c'est bien fait, c'est toujours bon. Verdict, la qualité est toujours là et c'est un plaisir de retourner chez Vendémiaire.